kong neih khit ciangin ah hun ap thungetna kong nei ding a, tua khit ciangin ah worship te nong zomto ding hi ci hong gen masa nuam ing. Lai Siangtho simna nei ni. Late 117, tang 1 pan tang 2. Minam khempeuhte aw, Topa phat un. Mi khempeuhte aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh ama eite a hong itna lian mahmah a, a tawntungin kip ngitnget hi. Topa phat un. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. A nungta kong biak uh Topa Pasian, ka nuntaknate hong cingkemin tuni biakpiakna hunte nei thei dingin cidamna hong pia-in hun hoih hun nuam nong ngahsak manin Topa na tungah lungdam hong ko ung. Kum khat sung tawntung hong kithuahpih in 2025 kum a dingin a nunung pen Nipi ni nunung pen hun ciang dong hong makaih hong kithuahpih hong gualzawhpih Topa na tungah lungdam hong ko ung. Tuni biakpiakna hun sungah hun geelna khat kim ciatah na Kha Siangtho hong makaih nong kithuahpih ding utin sihna pan a tan ka Topa Jesu min suangin thungen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Topa min phat hi, ready ta hia? I vekpi in dingto ni in ah, phat dingah kilawm, pahtawi dingah kilawm, tua Topa phat khawm ding hi hang. 2025 December kha tawpna ciang, kal tawpna ciang dong tonpih tua Topa ahih manin, a masa in ah Topa hoih hi cih thumvei i lungsim takpi tawh ci khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Amen. Halleluiah. Zingsang simin a hoihna tawh a thakin hong phong kik zel tua Topa ahi. I muh ngei nai loh thuphate nisimin hong musak zel tua Topa ahih manin, tua Topa i lungsim takpi tawh phat khawm ding hong zawn khawm nuam ing. Zingsang simin nong hehpihna hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham zahna tawh kua hong pial zo, lungdam nopna tawh zing ni suak ciang Topa nong muansak hi. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Muang le kuamah nuam hen, na min phatna ngai semsem hen. Na taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sim lo. Sun le zan ci um lo, na min phat dingin kilawm hi. Khatvei lai zingsang simin. Zingsang simin. Zingsang simin nong hehpihna hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham zahna tawh kua hong mial zo, lungdam nopna tawh zing ni suak ciang Topa nong muansak hi. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem. semsem pen. Tua leh kuamah thawn e, nang in ka na bang semsem pen. Na taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna ken kalsuan lo. Sun le zan cih um lo, nang in phat dingin kilawm hi. Lungdamna tawh nang phat ning, nang min phatna ngai semsem pen. Tua leh kuamah thawn e, nang in ka na bang semsem pen. Na taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna ken kalsuan lo. Sun le zan cih um lo, nang in phat dingin kilawm hi. Hong ka san lai pen. Phat ding a kilawm Topa, kong pahtawi hi. Hong ka san lai pen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Phat ding a kilawm, pahtawi ding a kilawm, tua Topa phat khawm lai ding hi. Lamlam in phat ning, ama min phat ning, ama late sasa ning ci-in ah tua Topa i lungsim takpi tawh phat khawm lai ni. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Phat dingin kilawm pen e. Phat dingin kilawm pen e. Zaila in ka phat nuam, sasa leng ka nuam. Zaila in ka awi cim lo. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, lungkim tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei hi. Kumpite a dingin kumpipa hi. Topate a ding Topa. Kumpi ahihna tawp ni a nei lo. Kumpipa ahihna tawp ni a nei lo. Bei loin a lian tawntung. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, lungkim tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding, phat lo thei ka hi kei hi. Ei ding a hoihna sutseng ding hi lo. Ei ding a hoihna sutseng ding hi lo. Zingsang in a hong thak zel. A itna thupi dan tangtawnin a um. Phat dingin a thupi pen. Phat ding a thupi pen hi. Phat lo thei hi kei. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam Topa nangmah kong pahtawi hi. Halleluiah. Mualte kin ding bek ngakin, na tawh thu pia zo uh in, kulpite kimkot pai zo uh in, kulpi cip ding bek ngakin, sakolte a paisa in om, galvante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang. Mualte kin ding bek ngakin, mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu, upna tawh thu pia zo in, sakolte a pai zo in, sakolte kimkot pai zo in, kulpi cip ding bek ngakin, sakolte a paisa in om, galvante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Ka tha pen tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha pen tawh gualzawhna ka mu ding, ka lamdang man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha pen tawh i ciang ka tung zo ding. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo in, kulpite kimkot pai zo in, kulpi cip ding bek ngakin, sakolte a paisa in, galvante kikingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Ka tha pen tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha pen tawh gualzawhna ka mu ding, ka lamdang man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha pen tawh i ciang ka tung zo hi. Thakum hatna hang hi lo, thakum hatna hang hi lo, pilna siamna, pilna siamna hang zong hi lo, lei le lamte a kicin man hi lo. Topa hangin thu haksa pente na ngawn in, ka makhak zo lo, makhak zo lo ding hi. Thakum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, nei le lamte a kicin man hi lo. Hong ompih den Topa nangmah hang, hong ompih den Topa hangin thu haksa pente na ngawn in, na makhak zo lo, makhak zo lo ding hi. Na kha tha pen tawh, kha tha pen tawh, Topa nangmah kha tha tun zo ding. Na kha tha pen tawh gualzawhna ka mu ding, ka lamdang man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha pen tawh i ciang ka tung zo hi. Thakum hatna hang hi lo, pilna siamna hang, na pilna siam manin Topa nong gualzawhpih hi kei e. Na neih na lam manin Topa nong gualzawhpih hi kei e. Ama hong ompihna hang bek ahi hi. Hong ompih zo lo hi. Thagum hatna hang hi lo. Thagum hatna hang hi lo. Pilna siamna hang zong hi lo. Neih le lamte a kicin man hi lo. Hong ompih den Topa hangin thang haksa pente na mawk hi. Na mawk khak zo lo, mawk khak zo lo ding hi. Ka mawk khak zo lo. Ka mawk khak zo lo, mawk khak zo lo ding hi. Na mawk khak zo lo, mawk khak zo lo ding hi. Na mawk khak zo lo, mawk khak zo lo ding hi. Na khanna bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na khanna bek tawh gualzawhna ka mu ding. Ka khantam man hi lo. Galvan hauh man hi lo. Na khanna bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na khanna bek tawh ka ma ka tung zo hi. Topa, nangmah hang na kei hi. Topa, nangmah kha tha hang na kei hi. Halleluiah. Hih ciang hong tunpih Topa nang bek na hi. Sanggamte, tuni tua Topa tungah i lungdamna zahzah in lungdam thu ko khawm ding hi hang. Hih ciang nong hong gualzawhpih Topa hang bek hi. Halleluiah. Topa, nangmah hang bek ka hi, Topa. Pilna siamna ka suan ding uh khat zong nei kei ung ei, Topa. Neih le lam ka suan ding uh khat zong nei kei ung ei. Thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicin man hi lo. Hong ompih den Topa hangin thu haksa pente na mawk hi. Na mawk khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicin man hi lo. Hong ompih den Topa hangin thu haksa pente na mawk hi. Ka mawk khak zo lo, hong khak zo lo. ciang nong gualzawhpih nangmah bek na hi. Lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei. Ka maingat uh 2026 ah zong Topa nangmah nong umpihnate kisam den ung Topa. Nangmah umpihna loin kalsuan thei kei ung ei Topa. Nangmah kong kisam den uh hi. Hih ciang dong hong gualzawhpih Topa na tungah lungdam ung ei Topa. Ka neih lai uh hun le vaite khempeuh na khut kuang muanhuai sungah ap in Jesu min khat bek suang lungdam thu ko in thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Sum piap nading Lai Siangtho simna ni Malakhi a lian bangzah? A lian 3, a neu bangzah i ta? Ka biakinn ah na om theih nadingin sawm a khat. Hong paipih un. Kei hong ze-et un ci maw taw. Na hoih tampi na muhna na mu ding hi ci maw taw. Sawm a khat a lang ci lo mate. A kimin ci, khaici i vawh tak ciangin phelkhapin hih a langtuh in mundang a langtuh leng a nin po lo kha thei ding hi. Tua ahih manin Pasian in sawm a khat a kimin hong paipih un a cih tak ciangin ah, Topa kammal om bangin ah a kimin a paipih kimciat zo dingin mimal kim a thakin Topa in thupha hong pia kimciat ta hen. Korintu nihna a lian 8, a neu 12. Piaknopna lungsim na neih nak leh, na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan in, siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Simkhiat Topa kammal eite tan ciat dikin a thakin Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei, thungen ni ei. Halleluiah, siangtho nungta kote kong biak uh a vanglian Topa Pasian, lungdam ung ei Topa. Tuni in ah, a Pasian, 2025 sung tawntung nangman hong tonpih, hong kalsuanpih in nam puhsa Salom pawlpi, aw, tuni tan ciang nong gualzawhpih manin na tungah lungdamin na min siangtho hong pahtawi ung. Pa Pasian, lungdam ung ei, tuni in ah zong, aw, Pa Pasian, 2025 kaltawpna nangma phatna biakpiakna nuamtakin Topa nong zawhsak khit ciangin, tuni in ah Pa Pasian, na tate, aw, hih leitungah ka nuntak sun, ka sepna, ka bawlnate uh ah cidamna thuphate nong piak manin, Pa Pasian, na thupha lian pen sang ka hih manun na tungah lungdam thu hong puak ung. Topa, hih sepna bawlnate tungtawnin ahi zongin zonna vaihna bangkim ciat panin, Pa Pasian, nangma kamciam ahi, aw, keima ahi na cih na sawm a khatte ahi zongin, aw, citpiaknate le anphamte ahi zongin Topa, aw, building sum, biakinn lam nading, na biakinn siangtho lam nadinga, aw, sum, biakinn sumte a kipan Topa, nangma, aw, kong kaihkhop khempeuh na mainuai ah kong lui uh hi. Topa aw, nangmah in hihte khempeuh Topa, aw, nangmah in a siangtho takin hong sansak nading le, Pa Pasian, hihte hangin Topa, ko a piakhia mimal kimte in ah ka lungdam kicinna uh le nangma tungah Topa, nangmah kong muan semsemna uh, nangmah tawh kong kinaizawk semsemna uh nong suahsak nading lunggulh kawmin, ka sumpi le neihsa khempeuh ka Topa Jesu Khrih min siangtho suangin na khutkuang muanhuai sungah kong ap uh hi. A hehpihna vanglian kong biak kote Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Khaiguai, tuni, tukum 2025 kum ai dingin ah kaltawpna ahih manin i vekpi in ah khut lamin mate, halleluiah ci ni aw. Topa tung lungdam kohna khat, nih, thum. Halleluiah. Khatvei lai. Halleluiah. Khatvei lai. Halleluiah. Tua Topa i phat Topa minthanna le pahtawina ukzawhna tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing. Tukum 2025 kum sung thuzaksakna i pai ma-in, tomcik khat Pasian hoihna mate i pawlpi sungah 2025 sung sihna manna zong tuak mah hang ei mate, natna satna zong tuak hang, ahi zongin ah Topan tu-in ah kal tawpna, kal 50 le kal nihna cidamtakin ah hiah a kikhawm thei, hong kikhawm thei lo i lawm i gualte pawlkhat om thei hang, a tamzaw kikhawm thei ih manin i biak Topa min i phat ngiat a, tua tu kum 25 kum sungah mate, pawlpi sungah all department mate, department kim pan ahi zongin ah, a neu pen pan a lian pen dong i pahuanna, tansinji bawlna bek ahi zong mate, a minin lo leng tam ding aihte mate, a i kihelna khempeuh Topan thukimpihna tuni ciang hong tonpih i Topa le ei teng mah khat ciat i kigawm manin mate, pawlpi tuni ciang a kalsuan thei hihna, pawlpi chairman a ni tawh lungdam ko nuam ing. Kei thahat keng e mate, kei thanem ing e ci het lo in ah, i hih theihna zah ciat tawh ma i pan ciangin ah, tuni ciang i pawlpi Topan tonpih ahih manin ah nakpi takin lungdam i ko hi. Mai kum 2026 ciangin zong tua sangin ah mate 25 sang i lamet zawk biakinn thakte Topan pia ding cih zong lamen ngiat hang ei mataw. Ina Jesu min tawh kipsak pah hang ei mate guai. Amen. Ina lungdam bawl ni hong kihel thei keng ina, ahi zongin ah, lungdam bawl ni a nasem silbawl ahi zong mate nek le dawn vaihawmpih, a kuam a kim ciat 24 ni nitak a kipan ci ni. Tua teng khempeuh tungah zong lungdamna thu pulak nuam hang. Ina tua bek tham lo ina, khuadang ci ni, hih lai mun pan a gamla deuh panin ah hong pai i lawm i gualte tungah zong nakpi tak lungdam ko a, tuni zong hih lai munah nunemte lawmtate mate, tuni bang khua vot pian in ahi zongin ah hong pai tangtang Pasian maitang mah mate, maipha mah a zonnopna uh hangin hong pai tangtang uh ahih manin nakpi takin khutbetna tawh pahtawina pia dih ni mate guai. Tua khit ciang tangkim neu zong kikhawm ve aw. Lungdam mahmah hi. Topan i thungetnate mate khutbetna tawh muak nei guai, amah zong a thakin ah Topan cidam takin ah biakinn zuansak zo ahih manin nakpi takin lungdam hang. Topan dam siangthona hong piaksak ding zong lamen mahmah hang cih maw, hih lai mun pan pulak nuam hang ei. Tua khit ciangin ah khualzin ahi mate, Pa Khup Nangte innkuan ahi zongin ah, Pa Zam Piante innkuan, Pa Cinte innkuan le Pa Tha Suan le naute nih thum maw, khualzinte zong phawk hang ei mate, hih lai mun panin a khualzinnate ah Topan lawhcinna hong piaksak ta hen ci hih lai mun pan pulak hang. A dang i pulak khak loh om le zong mate theihsiam un, ka phawk khak teng den cia thungetna hel ding cih tawh hong pulak kawm pah hi ning. Tua khit ciangin ah, thuzaksak dingah, 31 ni zan pen hun nih pongman i neih ngei mah bangin ah, nitak nai 7 in ah hun masa kipan ding a, hun tawh kisai khangnote in hong makaih ding uh in, tua hun masa man lian le nek le dawn nek theih dingin ah, nupite in, nupi kipawlna panin ah a sem ding i seh le amau a bei teng zong kong si nung ci ahih man khatvei khutbetna tawh mate lungdam ko dih ni. A bei teng na leng nupi kipawlna panin ah hong si pah ding, sep le bawl le a bei teng mate hong siksak ding uh ahih manin nakpi takin lungdam to ding hi. 12 sat dong kingak ding hi cih maw, tua pen a mun pen i biakinn mun ahi, kua 711 ah hi ding hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua khit ciang kum thak ni pen hih lai mah hi ding a, sun nai 2 in kipan ding hi hang maw. Hun pen upaten len in ah, nek le dawn pen Satauzi committee te hi in ah, Christmas ni pen Asian food ahi na guai, Asian buffet maw, ci ni. Tua pen ah American Western buffet ding hi. Ei, khutbetna tawh khatvei muak khol dih ni ei guai. Nasia mahmah ding hi ei. In ah Topan ah i Satauzi committee te hong thupha hong piaksak in ah, ei pawlpi mite an lim nono tawh vak thei ahih manin nakpi takin lungdam hi cih zong mate hih lai mun pan a gim a tawlnate Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah hun pen nai 2 a kipan ding, hun man hun hun ciangin ah nek le dawn hih lai mun mah neih ding cih tua kiphawksak nuam hang ei. In tua lo, phawk dang nei vat keng in aw. 31 ni zan pen mete zan ni in Sia Thawn in ah hong pulak khin in ah, hehpihna tawh pawlpi inn pen 50 60 bang kipha ahih manin ah, inn khat pan khat ta bang a ding nuam din kituat leng, a langval peuhmah ding nuam din lamen ngiat hi ngei. A vekin i ding zo kei zong maw. Tua ahih manin ah i teti pan ding, lungdam koh ding pen noh la sitset ding maw. Hehpihna tawh minute 5 pan, minute 5 a val deuh leh minute 10 tung lo ding cih ciang bang mate kiging zo leng, i hun pen mi kim a dingin ah, kicing bek tham lo in ah, phatna le biakpiakna a nei nuam mate tawh Pasian min phatna a nei nuamte a ding zong i hun kicing ding hi cih hih lai mun pan khatvei zawn le ang hanthawn nuam sawnsawn hi ngei. Malkim Topan thupha pia ta hen. Lungdam ei. Department dang pan a dang om lai dia? Om maw? Aw, lungdam ei. Halleluiah. Ina tuni ina nang le kei, dena patung gen dan mah ina 2025 kum sunga a nipi tawpna ni ei teng ina zangkhawm kha ih man ina Topa tungah lungdam ko hang. Ina kei kong zaksak ding pen khangno, a beisa kal thum sunga kong zaksak saksa dan vua khangno lawmbawm khawma kong paina vua maw. I naute pawlkhat zong, khangnote pawlkhat na sem lo zong tampi tak om e maw. Himahleh nu le pate ina no sumbawm hong sawksak ina, ka lawmbawm vua hong koihsak ina, sum tampipi zong hong koihsak na hih manuna khangno min tawh lungdam thu hong ko ung. Tua khit ciang ina khangno na sem mimal khat ciat tungah zong maw, lungdam ung, lungdam hang cih maw, i veka i hanciam khopna ahih manina lungdam cih hong gen nuam ung ina, tua khit ciang ina tua lawmbawm khawma kong paina vua, lawmbawm a sum bek hi lo ina nek le dawn tuamtuam mate, a chui khawng moh neng, niangtui le moh ahi zong ina, chocolate neng ahi zong ina hong pia mimal khat ciat tungah zong lungdam kong ko uh a, tua khit ciang, lawmbawm bek tham lo, tua nek theih dawn theih bek tham lo ina, a vala khangnote tungah thupha hong bawla sum hong piak thuah zong pawlkhat om na hih manuna, a minin hong lo nawn dah nung ina no, hong pia mimal kim tungah zong lungdam ung cih hong gen nuam ung ei maw. Ina tua January pana June kha sunga nong panpihnate uh zong lungdam ina, tua July pana December kha sunga khangnote ka lawmbawm khop uh pen 50,087 cent na ngah hi ung cih, mimal kim tungah lungdam mahmah ei cih gen nuam ung hi. Ina 31 ni, lasa nuam ding khawng, talent show khawng ahi nuam i om leh cingcing ahi zong ina Sia Thawnte tungah nong gensak un cih hong gen nuam ung ei leh. Thuzaksak ding a dang om nawn lo maw? A dang i om nawn kei le lungdam mahmah i mete. I kalsuan zia ding pawlpi lam pan ahi zongin khangno lam panin, a kisam thu teng i zak khit ciangin a lungdam mahmah. Tua ciangin tuni in kikhawm zo lote zong online pana biakpiakna a luite in zong, ang tung ding New Year dawnna ah mete 31 ni ahi zongin, a de ni khat ni mete kum thak ni ahi zongin ah nung kihel kim zawh nangun thungetna zong phawk ung, pai gai un cih mete hih mun panin ah kisam hang ei, online pana ang kikhawmte le tuni a hih lai-a um khempeuh mete, ken thungetna ang nei ning. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidimin ka nuntakna hong it a hong cingkem makaih tawntung a nungta Topa na tungah lungdam ung. Pa aw, na tate ka nuntakna uh ni khat khit ni khat thupha nong pia a, 2025 kum sung tawntung Topa ka nuntakna vuah, ka kalsuannate vuah Topa nangman nong kem a, vanglian Pasian, tu kumin Topa Pasian aw, kal tawpna tan ciang, aw Topa, nipi 52 ciang gualzawhpih Topa na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa, hih munah hong pai thu-um mi mimal kim khat ciat a thakin thupha hong piaksak ta in. Vanglian Pasian, gamlapi pek pana hong pai, aw Topa, Chapel Hill pek pana hong pai ahi Topa, nunem le naute teng zong nangman thupha hong piaksak in. Tua bek tham loin Topa, pawlpi mi mimal kim khat ciat pai khempeuh, biakpiakna lui thu-um mi mimal kim khat ciat pumpi lungsim kha damsanin lamzuan kimsak ta in. Vanglian Topa, kote tawh pai kikhawm theih lote zong phawk ung Topa. Khuahun hang maw cih thei kei ung Topa Pasian, tu laitakin dam lo tampi tak ka lawm ka gualte uh zongin, ka naupang note zong dam lo tampi tak um ung Topa, amaute nangman nong vehsak ding lunggulhin na hehpihna kong ngen uh hi. Vanglian tak Pasian, pawlkhatte le emergency room ah pai-in dam lohnate hangin zato inn sungah nangman na kem a cidamin inn lam zuansak kik Pasian na hih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Mailam ah dam siangthona thupha ngah dong uh Topa, nangman tavuan laksakin thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin tu laitakin Topa Pasian aw, khualzin na tate a dingin ah thu ngen ung. Topa Pasian aw, Pa Khum Nangte innkuan ahi zongin, Pa Zam Piante innkuan, Pa Cinte innkuan le Topa Pasian aw, Pa Tha Suan le naute gel Sangpi le Topa Sansante nangman thupha hong piaksak inla, amaute zinzinna na umpih inla, cidamtakin a zin mah bangun hunte nuamtakin zang thei-in cidamtakin hong tun kik dong uh Kha Siangtho Pasian amaute tawh omkhawm inla thupha hong piaksak ta in. Kote tawh kibangin hong paikhawm thei lote khempeuh omna ciat vua nangman kepsak inla, khuadang a om na tate hi ta leh mun tuamtuam a om na tate zong omna ciat vua nong kepsak ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian aw, aw Topa, khualzin dang zong um kha ding ka hih manun a min a kong lawh khak lohte khempeuh mah uh zong amaute omna ciat vua na cing na kem tawntung ta in. A nungta vanglian Pasian, kum khat sung tawntung kalsuanpih, pawlpi sung nasepna ah Khazih na min le na gam a dingin ma ka panna, ka sepna, ka bawlna khempeuh uh vanglian Pasian, na minthanna, na gamzaina suaksak ta in. Nangma deihna tawh kituak lo ka sepkhelh, ka bawlkhalh uh amte khempeuh mah zong Topa nangman mawhmaina hong pia inla, hong tung ding 2026 kum thakte cidam kimin pawlpi kim a neu pen pan a lian pen dong dawn thei muak thei bek tham loin kum khat sung tawntung ka nuntakna vua zong na min le na gam a dingin ma ka pannate vua, ka sepna, ka bawlnate vua na min a thangsak, na gam a zaisak na tate ka hih theih nangun ahi zongin le nangma zia le tong bangah a kalsuan thum mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun mimal kim khat ciat tungah kha pilna, taksa pilna thupha hong pia ta in. Vanglian Topa aw, tua bek tham loin pawlpi a dingin zong Topa Pasian, tu laitakin ka kitangsap mahmah uh ahi pawlpi church building kisam ung Topa, sep theih lo a nei lo Topa nang hi teh, a sawt loin Topa mai kum sung teitei a biakinn thak ka neih zawh theih nangun tuni na thakin na hehpihna kong ngen uh hi. Biakinn ka neih loh hun sung uh hih munah, aw, biakinn kawm ahi a Lington pawlpite mah zong thupha hong piaksak ta in. Amau ministry nasepna, mission nasepna khempeuh vuah lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa, pawlpi in Topa kikhahkhia mission-te zong thupha hong piaksak in, lawhcinna hong piaksak in, a kitangsam bang sum le paite a munmun a phualphual a na sik inla, khamangthang tampi tak a man na tate theih nangun amaute a dingin hih mun panin a thakin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, tuni biakpiakna hun sungah ka hunte mah uh zong hih ciang umpih gualzawhpih Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka neih lai uh nangma kammal tawh hanthotna hi ta leh hun gelna khat simah Topa Kha Siangtho in nong kithuahpih, nong makaih lai ding lunggulh in, Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. December kha sunga suak teng mete na tutna pan un hong ding un ah thungetsakna khatvei nei lai ni. Tu kha December kha sunga suak teng maw na tutna pan un hong ding un la. Ei, lungdam ei, Topan mimal kim thupha hong pia hen aw. A mel hoih teng hi uh cei mete. A dangte zong hoih thei a ngei mete guai, a mel hoihte. Ken thungetna hong nei ning maw. Kong it uh a nungta Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Topa aw, ka nuntaknate uh ni khat khit ni khat nong kem a, tuni in, 2025 kum ai dingin a nipi nunung ni cidam taka hong ngahsak, hong dawnsak, hong muaksak, hun manpha hong ngahsak Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam. Tua bek tham loin Topa, tu kha December kha sunga suak na tate, na mainuai ah hong ding thu um mi mimal kim khat ciat hi ta leh, hong ding thei lo, hong kikhawm zo lo, dam lote zong khualzinte omna ciat vua nangman kepsak inla, thupha hong piaksak ta in. Pumpi dam lote damna hatna hong gotsak in. Lungsim dam lo, lungsim thanem thazawngkhal na tate lungsim thahatna hong gotsak in, lungsim cidamna thupha hong piaksak in. Kha lam dam lo, thanem thazawngkhal na tate tungah kha lam thahatna hong gutsak ta in. Pilna siamna sin lai na tate tungah pilna thupha hong piaksak inla, innkuanpih nei nai lo na tate a sawt loin, aw Topa Pasian aw, innkuan nuam a lampih ding uh, Khristian hoih, Khristian innkuan hoih a lampih ding uh, Topa zi le pasal hoih a neih theih nangun tunin thu kong ngen uh hi. Innkuanpih nei khinsa na tate a dingin zong thu ngen ung. A zi a pasal a tate uh a dingin thupha hisak ta in. Na minthan nadingin hong zatsak ta in. A thanem uh ciangun tha hong gutsak inla, Topa nisim a nuntakna vuah, a beisa a nuntakna uh sang, a nute uh gil sung pan vuah piankhiat a kipan a makaih Topa in mailam a nuntakna kalsuanna vuah na minthanna na gamzai nadingin zang semsem ta in. Nangma sathau nilhna thak mimal kim khat ciat tungah hong tungsak kim ta in. Vanglian Topa, tuni ciang dong na kep na cinnate hang ahih manin na tungah lungdam ung a, a mailam nuntakna hong kalsuanna hong masuan maban khempeuh vuah zong gualzawh matutna thupha nong piaksak kim ding lunggulhin Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na tu kik vawle. Hunte hi ciang hong gualzawhpih Topa'n pahtawina tang tawntung ta hen. Tomno khat hong gen ning in ah, hiah hun gelna om bangmah in ah siapa, Sia Khual hun man khit ciangin ah siapa'n tawpna thu hong ngetsak ding hi cih hong gen pha kik nuam ing. In ah siapa, Sia Khual sam nuam i hih manin ah, Sia Khual le zang ding Kha Siangtho khut beng ziahziah ni, sam pah ni guai. Shalom. A masa in ah i biak Pasian min phat ding, a nihna ah hih banga kum i hun tawp ni, nipi tawp ni cihte khawng pen pawlpi kemte, siate, siamahte in ah a lak den in ah, bang hang hiam cih leh kum kikhen ni, the last Sunday of the year i cih pen, the first Sunday of the year cihte khawng maw, the first Sunday of every month cihte khawng pen siate i khuaitan pha deuh ahi a, tua kawmkal in ah mangmang hih zongin ah ci kilawm lopi mah in ah, Pasian na itna uh le Pasian na zahtakna hang uh tawh ama i a nungta kammal pulak thei dingin ah hun hong vaihawmsak pawlpi mi, upate ahi zongin, siate ahi zongin ah, a kuamah peuh tungah a masa in ah lungdamna kong ko masa hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tukum pen 2025 i a tawpna nipi ni ahih mah bangin ah, nipi ni tawh kisai bye bye i cih ni hi mawk hi. Hi in ah, kum thak sungah thupha a thak tawh lut sawm i hih manin ah, tuni in ah i nuntakna ah i gen ding ci leng Topa tungah lungdamna i koh ding tampi tak om hi. Eng tua kawmkal panin ah Topa hong hopihna tungtang panin ah mai kum a dingin ah bang ci leng bang kici ding a ci, ka pan ang pau dan hi leh maw, bang kici leh bang kici ding a, a cih mah bangin ah mai kum teh koici Topa i huang sungah Topa tawh omkhawm in ah koici kalsuan ding cih tua gen nuam ahih manin ah, lungngai nuam ahih manin ah, khatvei Topa kammal pulakna neih dingin ah, Pa Pau Lian Pau hehpihna tawh a mai-ah hong kah inla, ka sapna pen bangmah hi lo in ah, khatvei gospel ka paina khat ah, a zo lai kei, a ta lo kei ciangin tua hehpihna tawh zo hi hong simsak aw ka cih leh, amah na banga na tuat hiam, a tabeh dan a hong muh hiam, ut lo mawk e. Ut lo mawk inla, kei la cimawh kei e, sim thei pha lo e. Hi in ah, tua hang in ah, a kisaya ci sak a, amah pen ka lai sim ning a, a la hi dek suai lo in ah, a tui kia dan a kei pen i Zolai pen a vai mahmah na hi gige hi zaw i ngei mate. Tua hi in ah, tua leh naute, hih tengah, hih hong thusak masa uh leh, I think Matthew first. Tua in ah, Pa Pau Lian Pau in ah hong sim ding, en zui tangtang ding. Amen. Tua pen kei lunggulhna bang hang hiam cih leh Topa kammal i ciang a ken thupi sa ngiat e. Tua pen ken hong sim leng, hong kician lo nemnuam ding ciang a kician ngiat ding, zui ngiat ding, i lungsim ah giak ngiat ding, nuntakpih ngiat ding tua ka deih guah man hi. Amen. Amen. Le hehpihna tawh Mate pen hong masasak vo guai. A lei vekin a Pasian zahtakna tawh dingto ni maw? Lai Siangtho pen inn ah zong kimuan lohna, kei in ah sim lo zong tam mahmah lel dih teh maw? i sim tawpna ci nei, tu kum a ding i sim tawpna lam ahih teh maw, deihtakin ah Pasian zahtakin ah mate, Pasian lungngai kawmin ah hih khawm ni in ah, phamawh kei a, hiah ken hong sim ziau ning maw. Mate a lian 6 a neu 31 pan 33. Tua ahih manin bang ne dinga, bang dawn dinga, bang silh ding i hi hiam, ci-in lunghimawh lua kei un. Gentile mite in lunghimawh penin a neih uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap lamtak uh vantungah a om na Pa un a thei hi. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Hi ZIV maw? Ok. Alright. Khatvei sim kik ni maw? Na kheu a kham ta hia? Tua ahih ciangin bang i ne tam, bang i dawn tam, bang i silh tam, ci-in lunghimawh kei un. Lawkite in hih nate khempeuh nakpi-in a zong uh hi. Hih nate na kisap lam uh vantunga om na Pa un a thei hi. Ahi hangin Pasian kumpi gam le ama thumaanna zong masa un. Tua hileh hih nate khempeuh hong piak thuah ding hi. Amen. Mun khat sim lai ni guai. Philippi a lian 4 a neu 9. 19 maw? A na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in Khrist Jesu hangin note kitangsapna khempeuh hong pia ding hi. I Pa Pasian in a tawntungin minthanna ngah ta hen. Amen. Lungdam ei, vekin a tu kik ni ei. Amen. Lungdam ei leh. Topa kammal a pulak khempeuh, a uankhan khempeuh, a kamciam uh mah bangin ah i nuntakna Pasian thupha hong pia ta hen. Nung November kha in ah Thanksgiving laitakin ah tawmkhat ka hun ras kha in ah kei deih dan in ah lungdamna ka gen ding zah gen man lo e. In ah su hun ka sau lak kha lo tam ciat, patau kha citciat kei ciangah, a yang in ah tu in ah hun ngah kei ciangin ah tua sungah lungdamna ka mangngilh lohna le ka lungdamna Sia Pau Sen tungah hih panin zong gen nuam ing. Yangon ka om sung ka genthei mahmah a, a yang in ah ama inn ah um umsak, ka sep mel zong um kei ve aw. A inn bel. A yang in ah ka um tantan kum bangzah hiam khat um in ah nek man dawn man piak ding ci tharah ka nekna kuang nangawn hong sawpsak lo hi. Pasian a zahtakna ahi hi ci-in ah tua ka lungdam ka ko hi. Amen. Tua ciangin ah Calvary Church panin ah minister license hong kipiak takteh ka lam et het lo in ah Sian Lian pate, Pa Pau Lian Paute in ah vok khat hong gawh ngiat in ah vok khat man ci-in ah dollar 300 tawh vok khat hong gawh ngiat pen ka lungdam mahmah. Sian Lian pa a zah tampi takin Topa'n thupha hong pia ta hen. A dangte zong nong huhna, nong itna khempeuh uh ka lungdam min tawh a kilawh thei lo hang tampi tak om na hih manun ah hih panin ah tua lungdamna hih tegel a ko phapha hi ing. I biak Pasian in ah minthanna vangliatna tang ta hen. Tua le ute naute, tuni in ah mihingte in ah America in ah constitution a suai takteh we the people ci. A hiang thu um mite in ah Pasian bang gen hiam cih leh, "I am the Lord your God," ci. America i a kiphuaisina pen luta lim padan ah mihing pen a thupi pen hi cih tawh hih gam a kiphut ahi a, human right, human right, human right a kici den ahi hi. A hiangin thutaktak ah ei thu um mite a dingin luta lim padan ah mihing pen a thupi pen hi lo zaw in ah Pasian pen nambat khat ahi hi. Tua a masa in hong theisak nuam ing. Amen. Halleluiah. Amen ci ni leh. Pasian mah a thupi pen ahi hi. America ngiat i tun takteh nuam mah e. We the people, mihing ko ka hih leh luta lim padan ah tawh i tun tak ciang tampi tak nuam mawh ve. A hiangin ah tua luta lim padan ah cih i uangsak luat ciangin ah bangteng hong piang a leh, nu le nu kiteng thei, pa le pa kiteng thei cih dan khong, tapidaw nuntak zia hi nawn lo, Pasian i deih lo tampi khat pen hong lut hi. Tua ahih ciangin ah tuni in ah tuate kawmkal panin ah Pasian in ah eite pen a bang dingah hong deih hiam cih leh, kei na Pasian hi veng aw ci, nambat khat amah mah, "I am the Lord your God," cih mutu i neih dingah, a nungta dingah i Pasian in eite hong deih hi. Amen. America i nuntak sawm vei hangin ah cikmah hun in ah mihing pen nambat khat hi ci kei ni in ah, Pasian pen nambat khat hi a ci thei ding thu um mite dingin ah i biak Pasian hong siam ta hen. Halleluiah. "I am the Lord your God," ci ngiat hi Pasian in ah. Halleluiah. Tua ahih manin ah mihing zong thupi mah hi, ahi hangin ah tua tungah Pasian um hi cih pen a tawntungin ah thu um mite i hihna dungzui in ah tua mangngilh kei ni ci-in ah tua ken khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, lam khat lam panin ah Pasian gam le mihingte i gam cih nih hong um suak mawk hi. Tua den a i sim Topa kammal sungah bang gen hiam cih leh, bang na ne ding uh a, bang i dawn ding, bang i silh ding, i bill koici piak ding, mawtaw bill koici piak ding, inn bill koici piak ding, naupangte mailam ding bang ci ding, inn le lo inn lam pek khat pek nih i khak ding bang ci ding ci-in ah i kigen loh hangin ah i nuntakna i phiattan pen vek a kibang ahi hi. Tua teng khempeuh gen ni ci mawk leng, i kumte hong tam ta, na sem zo kei mawk leh i inn bill kuan pia ding cihte patauh huai mawk hi. Si le sa tawh ngaihsun leng maw, naupangte hong khang ding i deih lam a bang tam cih khawng zong ngaihsutna tampi tak hong um ta hi. Tua teng khempeuh lak panin ah lungkhamna ding le ngaihsun mawk leng Topa tawh i ton kei leh haksatnate, tuate lungkhamnate i ngaihsut takteh, naute tua a lim pen hong laksin vua. Media, please. Tua a lim maw. Hih tengah first thing first, a masa ding penpente masasak ni. Halleluiah. Hih lim i et takteh hih ka lungtang khat hong su mahmah e. A taktak ah hih mihing in ah tua moh a lak ding, tua moh pen a nek ding, a kuih ding hi lo zaw in ah tua bang a leh tawh pen a lak ding a ve. Halleluiah. A en thei nin Topan, a tel thei nin Topan thupha hong pia ta hen. Hih tengah i et tak ciangin ah amah i patauhna pen a ka gilkial kha leh a ve. A hiangah a taktak ah tua a tawh pen ngah lian le moh la ngah ding, a pu la ngah la, a sep nuam teng sem thei, na khempeuh amah i lungkim dan a a sem thei ding kim lai pen amah in ah ngaihsun khial kha in ah tua a moh bek a lak tak ciangin ah tua pen a moh a beite a lungkham kik ding, a gilkial kik ding hi lel a ve. A hiang a kisam masapi penpen bang a leh tawh a lak ding kisam a ve. Amen. Tua mah bangin ah Pasian in ah bang na ne ding a, bang na dawn ding a, bang na silh ding a cihte pen patau ken ci. ZIV ka deihna pen lawkite tuate patau hi ci mawk a ve. Tu in ah tuate i patauh khak leh tapidaw na kisak leh lawki na ve le. Tua hangah lawki a ci pen ken diksa lua e. Halleluiah. Tua Pasian tate pen i biak Pasian i Pa in ah tuate hangah a patau dingah eite hong deih lo. Tua bangin ah Pasian masasa lo in ah tua nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, inn bill, lo bill, mei bill te tawh i patauh leh tua pen lawki mite in tuate zong hi ci mawk a ve. Kikhawm man lo liang a, Pasian bia man lo liang a i gamtat khak leh tua pen lawki i hi gige hi. Lawki cih pen Pasian thei lote, Pasian nei lote, Pasian bia lote cihna a ve. Tuni in ah by name tawh tapidaw kici kei kha mah ni. Ahi hangin ah i nuntakna Pasian nambat khat ah i koih kei a, tuate tawh i patauh a, tuate tawh nisial in ah bangci dia i kibuan den kei leh pen tua pen a cihnopna ei pen thu um mi hi zo nai lo in ah lawki level i hi hi ci, Pasian thei nai lote tawh kibang hi ci hi. Tua ahih manin ah bang ka ne ding a, bang ka dawn ding a, bang ka silh ding a ci patau kei unla, Pasian gam le ama i dikna zong masa un cih nam nih um. Tua le gam thu gen ni. Tuni-in ah Russia le Ukraine kap citak a kikap. Bang hang? Gam kituh a ve. Gam a thupina a ve. Ahi a leh Rohingya te leitungah buai citak a buai kei, tu dong mah kisaisai kei. Thu buai citak a buai, buai citak a, bang hang a leh gam nei lo mawk uh a ve. Gam na neih kei leh nang protection hong kipia thei lo e. Tua ciangah gam pen a thupi mahmah a ve. Kei pen tawng khan khual hi-in ah, hun khat lai-in ah Kawlgam ah om ka ve. Kawlgam ah ka om tak ciangin ah inn zong nei mel lo, lo zong nei lo, mawtaw zong nei lo. Zing ciang bang ci ding cih lungkham kei in ah vakvak ka ve. Bang hang? Kawlgam ah ka om hang a ve tua. Ahi hang ka nuntakna level khat pen hong sang to in ah, Malay hiam khat hong pai, Philippines khawng ah Lai Siangtho sang khawng kong kah takteh, Kawlgam sangin ah ka nuntakna khat pen hong sang zaw in ah, Manglai khawng thei kha, Mangpau khawng thei kha, nek le dawn khawng tui ciah i melte pen hong hoih tuam. Hi sim zen a ve maw, tua ciang ci ni. Inn lamah a taktak a i mel a hoih lo hi lo mawk in ah, nek le dawn a hara chute na hi mawk a ve mawk peuhmah. Malay tun takteh i mel khawng kilamdang pian e. Lawmte gen kei in ah, nidang lai Malay pai cil in ah bang gen hiam cih leh, a taktakin, a taktak a i melte a hoihpi, i nek le dawn bangmah i nei lo veuvo zia khu kici kei e maw. Malay tun ciang i mel tapi hoih ta zua ci. I melte hong hoih ta hi lo maw ci. Tua leh a ngo lote zong ngo kei ta ci. Tua ciang kei bangah a vom khat um e. Tua pen a khat pa zong khel ve ci. Tua leh tua pa bang ci a cih leh, ngo cih ding la ngo tuan lo ahih ciangah, ngo lo cih ding la i melte ngo ta hi ci ahih ciangah, tua pa hi leh a cih leh, puang bep ci pong mawk e maw. A mel pen puang bep. Bang hang hiam cih leh i nek i dawn, ahi hang a mi kei kibang. Ahi hang ka level khat pen ka lutna gam i Malaysia ah nek le dawn kicing ahih teh ka mel ka sa, ka ci ka sate hoih zaw pah. Ahi hang a mi ka kibang hia? Kibang. Bangin hong lamdangsak? Ka lutna ka gam in ah kei lamdangsak a ve. Amen. Halleluiah. Ahi hangin ah Malay ah kei pen beem tawh om kei cia, kosong tawh om kei cia, protection ka ngah hia? Ngah lo. Tua ciangah bangbang hi zongin ah America kong tun tak ciangin ah bangmah ka hih loh hangin ah, America naingan ta ka hih tak ciangin ah, ka nek ding ka dawn ding a zenzen in ah damlohna ka neih mawk leh kumpi in tavuan la mawk a, tua leh mundang pan hi naingan ta i sok ta leh bang gam bang gam i pai zongin ah protection tavuan hong kila a ve. Bang hang hiam cih leh hih ka luah gam hang hi lel a ve. Kei a thupi lua hi lo in ah, ka lutna gam in ah ka nuntakna hong lamdangsak hi. Tua hangin ah Pasian in gam a cih pen thupisak a, Pasian gam zong masa un. Halleluiah. Amen. Pasian gam zong masa un ci hi. Dena lim hehpihna tawh hong koihsak suak le lo maw. Hi in ah Pasian gam zong masa ding tua tuni in ah Pasian i deihna ahi hi. Pasian gam i tun tak ciangin ah, Pasian gam ah America a kan na tat um lai in ah, Pasian gam leuleu bang ci hiam cih leh, na kisapna khempeuh uh kong pia thuah ding hi ci. Everything. America gam ah everything hong pia hia kumpi in? Pia lo. Na sep zek ding zong um e. Ahi hang a Pasian gam i lut nak leh Pasian in bang ci a leh, na kisapna khempeuh uh kong pia thuah ding hi ci a ve. Ama gam ah i lut nak leh. Amen. Tua ciangah ei nuntakna a kicingtak lo mihing i hihna dungzui in ah ei telsiam ding gam pen thupi mahmah hi. America na tun takteh nang pen nangmah hi napi in ah na nuntakna hong kibang nawn lo hi. Nidang lai-a mat dinga Malay khawngah hong kidelh pen, hih a naute khat Thangpa i cia, amah zong hih a naingan ta ngah khit teh Thai khawng va pai in ah, American passport tawh va pai. Thailand ah phone nei lo pak ei ciangah amah lah neu tingteng e. Pau Khan Thang e. Suan Bawi naupa e. Palikte kong ah, "Can I borrow your phone?" ci sim zen e. A Thai palikte in zong hih pa a bang vial a cia, "Passport, passport," ci pah lian a, mat sawm lian a, American passport. Laupa in hong pia saisai ci sim zen a ve maw. Ka cihnopna ah a mi pen hun khat lai-a uino dek, uino akno banga hong kidelh pen tu-in ah palikte in lau hi ta mawk a ve. Bangin lamdangsak? A lutna gam in ah a nuntakna lamdangsak hi. Tua hangah Pasian in ah eite hong it lua in ah tuni ka tate aw, ka gamah hong lut hawh un. Tuate patau masa kei unla, bangbang ahi zongin ah kei kiangah ka gam sungah hong lut le uh cin maw, na kisapna khempeuh zong kong pia thuah ding hi ci-in ah invitation, theihsa hong cial ngiat Pasian hi. Amen. Tua ciang mai kumte zong bang ci ding cih i gel ding thu tampi tak um e. Tua teng khempeuh sangin ah bangbang ahi zongin ah mai kumte zong Topa gam mah pai ni, Topa i gam sung mah lut ni, Topa mah bia ni, Topa sung mah kidiah ni, Topa sung mah nuamsa ni, Pasian mah phat ni, Pasian mah it ni, Pasian mah zahtak ni, Pasian, Pasian, Pasian mah hisak leng Topa in tavuan hong la toto ding cihna hi pah hi. Amen. Topa khutbetna tawh vangliatna pia ni. Halleluiah. Pasian mah liansak ni. Pasian gam mah lut veve ni. Ute naute. Amen. Tua hi leh ken tavuan kong la ding ci hi. Tua ahih manin ah na khempeuh a vekin na kisapte kong pia thuah ding hi cih kamciam a nei i Pa Pasian i gam sungah tuni in ah mai kum i lut takteh a thakin ah tua lungtang tawh, tua upna tawh hangsan takin ah lut ngiat ni ci-in ah tua hong gen nuam ing. Amen. Tua khit teh bang om lai hiam cih leh hih tengah America tun cil khawngin ah Siamah Muangte ko hong ki-senior sak dingin ah senior pawlkhat um e, ko hih teng tun cil. 2015, 13 cih khawng a no hong tungte pen nuamsa pian ta e. Haksatna ko za a phu lo. Ko pen mawtaw la kihawl thei lo. A food stamp i cih zong bang hiam thei lo. Bangmah mahmah thei lo. Thei lo le neih lo kithuah, a thei lo le a thei lo kimu hi kei ka ve vua maw. Ko i ki-itna khawng pen nong khen sawm mawk uh le kingah lo, a ki-it lua. Haksatna kawmkal pana ki-itte ka ve vua ko pen. Ka gen nop thu a tua khawngah kei pen tua tengah, bangci dia hei a Siamah Muangte dan mah, Sia Sumte dan mah a banga, pawlpi mi bek hi tuan kei. A Mangpau tawm khat a pau thei zaw deuh kei cianga tua campaign a ka huh, a huh a tai pen khat ka ve. Khat ci ni maw kei zong tua sungah. Naute nausuak khat paipih e. Paipih inah Mengkhai i zi Cin Mang e, Nian Cin Mang. Tua a suak takteh kumpi in a bawl dan ka muh teh ken ei tawh kilawm kei si e ci mawk ka ve. Ka lungsimah amah bel gen keng e. Ei leltak tua Kawlgam a Kawlten bangmah a zong tuat lo pen nausuak dinga theihsa siavuanten la vel le, siamahten la vel le, Mangkangten la an maw bang maw, nausuak limtaka kipiu suh tua khitteh a bei pek khat mahmah zong ei piak kul lo ci pen bangin lamdangsak hiam cih leh a gam in a thupisakna hi mawk pen ka ngaihsut tak kei, ei tawh kilawm kei si. Kawlgam hi leh vuanzite i tatami, vuanzite i zite nangawn hih danin bangcia kipiu suh lo ding maw, kikem lo ding hi cih ka ngaihsut takteh, aw, kumpi tungah ka lungdam leh gam hi a thupi zia pen tel semsem ka ve. Amen. Ei tawh kilawm lo e. Ahi hangin ah a siavuante le Mangkangte, siamahte in a tuate in ah i nek ding nau hong suak lai a suak khit takteh vui a cih mah hi a, naupangte i nek ding dawn ding a hara a chute hiam bang hiam ci, tua teng khempeuh pen kumpi in tavuan la sinsen, gam in tavuan la sinsen mawk ka ve. Tua ka muh takteh, aw, gam i thupi zia, i lut nading gam i a thupi zia pen tuni-in ah limtak i tel ding kisam hi. Amen. Halleluiah. Tua ciangin ah khatvei leuleu Sia The Mung hong tun cil. A um mawh lo, amah pen nasem, a um mawh lopi a, a tapa Suangpi Mang Sian Suang zato hong tung e, emergency ah. CMC e, a that gukna hiam khat vua thei lai ing. CMC zato la nuam mahmah lele maw. Lawmpa pen zato cihte tung ngai nai lo, koimah pai ngai nai lo e. Thupi sa lua ahih ciangin tuate a nasepna panin a sam in ah, ei, hi ah, Suangpi dam lo, na nasep mante hong paisuak o ci, amah zong paisuak o, tuate na giak. Amah zong kahto in ah thupi sa lua, zato pen. Nei en leng la suhkhinte hoih peuhmah ciangin ka innkuan in kal khat bek um le hoih dih ve aw. Mangngilh thei lo a ken tu dong. Takpi e, um huai hi lo maw, mawk peuhmah. An na duh le an hong kipia ei lum hithiat ziu maw. TV um kha lo tawh um lai maw. Na kisap za tui za ha teng kumpi in pia lai. Siavuan siamah Mangkang teng pai ziazia tua teng in ah up huai mahmah lel ve. A lawmnu bel lungkim het kei sam in maw. Ka cihte i lutna gam i a thupi zia hi maw ka ve tuate. Amen. Hi na tua tham lo in ah bang ci lai hiam ci lai hi tengah. Tua le tu in ah hih gam tawh kisai in ah i genna hi in ah Pasian gam le ama dikna. Tua le dikna i cih bang, Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh hi ah. Oh, wait a minute, what happened? Okay. Korintu sungah bang gen hiam cih leh, အဘယ်ကြောင့်နည်းဟူမူကား၊ ဘုရားသခင်သည် အပြစ်နှင့်ကင်းစင်သောသူကို ငါတို့အတွက်ကြောင့် အပြစ်ရှိသောသူ ဖြစ်စေတော်မူ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ငါတို့သည် ထိုသူအားဖြင့် ဘုရားသခင်ရှေ့တော်၌ ဖြောင့်မတ်သောသူဖြစ်မည်အကြောင်းတည်း ci. Ei pau in ah bang gen hiam cih leh, Khazih tawh a kipawlna hangin, i kipawlna hangin, eite zong Pasian tawh a kibangin ci mawk a ve maw. Midik, halleluiah. Pasian tawh a kibangin ah midik i suak thei nadingin, mawhna a nei lo Khazih pen eite tang dingin Pasian in ah mawh nei mi a suaksak hi. Khazih mawh nei hong suakna pen eite pen midik i tan nading a ve. Tua hangin ah tuni in ah Pasian gam ah tua i lut theih nadingin ah midik i hih lam kitheih ding kisam hi. Khazih pen kei tangin ah si in ah, ka mawhna khempeuh pua in ah, amah i dikna khempeuh kei hong pia. Tuni in ah kei pen ka kicin lo hangin ah, bangmah ka hih lo hangin ah, Pasian mai ah midik ka hih mawk a, mawh nei mi ka hi nawn kei a, a dikpa ka hi mawk hi cih i kitheih ding kisam hi, ute naute. Tua pen getnopna ah gupkhiatna ngah ngiat ding, Pasian tel ngiat ding. Amen. Halleluiah. Tua na kitel sitset, na kitheih sitset ciang bek a Pasian gam sungah a gam i khansa khun teng na ngah a ve. American sungah na om hangin ah gammi na hihna na kician kei a, na neih kei leh America gammi khansa khun 100% na ngah thei lo. Tua mah bangin ah Pasian in ah amah i gam sungah a gelsa, a omsa, i thupha dingte, amah i hong kep nading, hong cin nading, hong angvan nading, tawntung nuntakna hong piak nadingte khempeuh pen a zungpi pen bang hiam cih leh, Khazih in ah ka mawhna teng khempeuh pua a, tuni in ah tua ka up leh kei pen mawh nei mi kim lai, amah mawh nei hong suak a, a dik lo kei kim lai pen midik hong suaksak hi. Tua pen i theih ding kisam a, piangthak i cihna ahi hi. Nambat khat, tua Topa thupha Pasian gam sungah amah i kamciamna gam khempeuh i luah theih nadingin ah Jesu honpa gumpa i san a, midik i hih lam i theih ding kisam hi, ute naute. Amen. Tuni in ah tua i theih ding kisam hi. Tuni in ah gupna na ngah nai kei leh gen un, thu hong ngetsak ding hi. A siamahte om hi. Kisam hi pen tawntung nuntak nading leh hih leitung i nuntak sungah i thupha ngah nading lampi leh vantung dongah i man ding lampi leh thupha ahi hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Na nuntakna ci kha mah nite, kei kilawm kei ing ci mah nite. Tua leh Jesu pen Pasian Tapa mawhna a nei lo pen mawhna a tan ding a kilawm hia? I want you answer. Mawhna khat zong a nei lo Pasian Tapa pen mawhna khempeuh ama tungah a tu dingin ah a kilawm hia? Kilawm lo. A taya dia. Tua mah bangin nang pen dikna khat zong a nei lo Jesu i dikna nang tungah tung cih pen i kilawm hia? Kilawm. Tua leh Jesu in a kilawm lopi mah i mawhna pen a pua hia? A tang hia? A ngah hia? A sih lawh hia? Tua mah bangin ah ei le tua Jesu hoihna i tang hia? I ngah hia? I nuntakpih hia? Vangam i tunpih hia? Tua ve gupna i cih pen. Nang ki-en lo dingin ah kuan sem hiam ci-in ah tua thupha i muh thei ding kisam hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Hi in ah tuni in ah a masa ding penpen i masak ding tua, a masa in ah tua kigen nuam hi in ah. Tua mah bangin ah, nidang lai-in ah, sang ka kah lai ka siapa in Doctor Ed in hong gen khat mangngilh thei lo ve. American te ve aw, tua lai-in ah bang state pan cih khawng dong se lo, America pan cih ciang bek zong dong ngai se lo ci ni amah, ka mang, ka siapa uh maw. In ah Faith Bible College in ah tua tengah mangsia honpi khat nei zawzen ung in ah. Tua pa hong gen khat mangngilh lo ve. Mipil khat le gunkuang a hot khat. Tua mipilpa pen pil mahmah in ah buaih tampi tak ngah ci. Gunkuang tuang in ah tua gunkuang pen hli thu ta bawh maw. Gunkuang a hot a tua tawh kivak khat ci. Tua pa kiangah mun khat pan ah a gal lam khua pai ding ci in ah tua pen mipilpa in ah tua gunkuang a hotpa pen neu muh pian nei ciangah philosophy na thei hia ci. Thei keng ci. Na nuntakna honpi khat hehpih huai si cia. Theology na thei hia a ci leh thei keng ci. Hehpih huai si cia. Psychology na tel hia, Na sin ngei hia? Sin keng ka lai sai, na nuntakna seh bangzah hia, seh bangzah suah seh khat pen a man na ve leh. Hehpih huai si cia leitunga mihing a na pian ci. Tua le huihpi hong nung inah a gunkuang pen hong kilawk inah. Gunkuang hotpan zong tua mipilpa kiangah, swimming law ci na thei hia? Ci. Thei keng ci, ka lai sai na man ve leh. Pilna nam nga a neipa pen swimming law ci a thei lote, a theihna khempeuh a mawkna suaina tua bangmah a thei lopa pen tui pek thei ahih cianga suakta ding. Halleluiah. Halleluiah. Tuni la leitung pilna bangmah na neih kei zong phamawh kei. Pasian sang lecin tua Jesu Pasian Tapa i diktatna na nuntakna a om nak leh pen na khempeuh a bei ding hi lel hi, ahi hangin ah vangam tung ding pa na hi a, leitung na khempeuh na nei a na thei zongin ah Pasian na neih kei leh hell a zuan ding hi lel hi hang. Halleluiah. Tua ciangin ah bangmah thanem ding um lo hi. Ei dan hi leh Mangpau na thei hia? Ci a neu muh pian hi lo dia maw? Sushi na ne ngei hia? Khawng ta zen lo dia maw? Dollar kicih na mu ngei hia? Khawng ci ven cin. Lawmpan nei keng ci. Tua leh tui na pek thei hia? Ci leh pek thei lo. A man na ve leh hi lian lo maw? Swimming law ci i siam ta hiam tunin? Amen. Hina tua hina i nuntakna a masa dingte, tua laitakah a kisam bang theology, philosophy, psychology kisam lo ve. Ama i neih ding khat pen bang tui pek siam ding hi lel a ve. Amen. Tua mah bangin tuni in Pasian i thupha le ama i dikna le ama gam sunga i nuntak theihna dingah tua Jesu hunpa gumpa sang ni inah neih ngiat ding, tua hi peuh leh i nuntakna inah i bangci dinga hih leitungah zong thupha sang ni inah vangam dong ciang a luah dingte i hi hang cih tua a masa in kigen nuam hang. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh fasting must be first. A masa dingte masasak ding. Mate, halleluiah. A masa dingte masasak ding cih bang nambat khat gupna ngah sinsen ding. I biak Pasian, hong siam Pasian thei lo cih khawng ken khetnauh ciah sa ta hi ngei. Vangam tung lo ding cih khawng khetnauh ciah mahmah hi lo maw? Lawm, lawm sam. Hong siam Pasian thei lo cih lawmlawm maw? Na pa min kua thei lo, na khua thei lo, na nu kua thei lo cih bang style lopi mate, thei sinsen ding e. Amen. Halleluiah. Tua tuni na Pasian mah sangat ni, Pasian mah dangtak ni, Pasian mah masasak ni i cihna tua ve. Halleluiah. I deihna khempeuh kicinna pen Pasian sung bekah om hi cih tua kimu thei hi. Tua le Martha le Mary thu tawmno khat hong gen nuam ing maw? Luka a lian 10, a neu 38 pan hong sim ning inah. Hih a tangthu i theihsa inah Jesu le a nungzuite pen khua khatah pai inah tua khua ah Martha a kici numei khat inah zin do ci. Tua Martha inah Mary a kici sanggam numei khat nei hi ci. Tua inah tua Martha pen inah Jesu hong pai ta ahih cianga Jesu i nek ding, Jesu i dawn ding tawh buai kei inah an buk a buai citaka buai hi ci. Yang Mary leuleu ahih leh Jesu i khephung a tu inah Jesu in bang gen hiam cih ngai inah tuate Martha in, Pasian Topa aw, ka sanggamnu bang hang hilh lo na hiam? Kei buai mahmah, amah bang dingah kei huh ding inah sawl lo na hiam? Kilawmsa na hiam ci inah nambat khat Jesu mawhpaih, nambat nih a sanggamnu mawhpaih. Tuate Topa Jesu in bang ci, Martha, Martha, nang na hih leh na tampi tak a ding inah na patau a, na kisap bangzah om ci a leh khat bek om hi ci. I nuntakna a kisam khat bek ahi maw? Just one thing. Tua i theih ding kisam a ve tuni i nuntakna. Tua Jesu, tua Pasian neih peuh leng a kicing a ve. Tua hangah Pasian gam sungah lut hawh un. Na kisapna khempeuh pawlkhat ci lo hi. Kong piak thuah ding hi a cih pen amah kician takah i theih ding, amah kician takah i muan ding, amah kician takah i muh i up ding, amah tawh i kalsuan ding, nun mun i piak ngiat ding, tua pen Pasian deihna ahi hi. Amen. Halleluiah. Thudang mahmah om lo. Tua le bang ci, Mary inah a dik pen a hoih pen teel hi ci. Tua pen leitung bei dong kigen ding hi ci. Tua mah bangin a tuni kong gen nop ute naute, i nuntakna Pasian thu mah lungngai dih. Hih pen level 2 ahi maw? Dena pen Pasian thei le thei lo. Tua pen Pasian thei napi inah pawlkhat pen Pasian a ding buai inah Pasian aw nangawn ngai man lo. Tua ci thei hi ve. Pasian a ding buai inah i neih sunsun tawh taga khawng huh kei, mi genthei khawng huh kei, eimah kuta inah Pasian tawh relationship nei lo. Biakinn a dingah buai kei in ah Topa kammal kigen in ah bang kigen a thei nawn keng ci mawk e. Tua ding hi lo. Tua pen ken hong gen den ka ve, bang hang? Thupha ngah mi i cih in ah Topa kammal za in ah a nuntakpihte hi ci bek a ve. Halleluiah. Tua ciang Topa kammal i zak den ding i nuntakna kisam a ve. I nuntakna hong nosuaksak, i nuntakna hong laih, hong khel, muanna hong pia, lungnopna hong pia pen Topa kammal bek a ve. Halleluiah. Pasian a dingah na buai luat ciangin ah, amah hun na piak zawh ciangin ah mi tungah khasia ding na ve. Bang hanga ko bekbek in vanteng hem ka hi uh a ci khong ci ta e maw? Songbokte khong ko hep ding bekbek maw? Tutphah pen ko hih bek ding maw ci khong om ta e. Topa thu limtakah i tel kei leh. Ahi hang Topa i thu limtakah na tel a, ama hehpihna pen bangzahta in lian hiam cih na theih nak leh bangbang na sem zong mi complain nawn lo in ah lungdam zo den na ve. I nu i pate itna i tel kei a ta. I theih lopi a Pasian gam a dinga thatang hanna tawh i hanciam a ahih leh kikhasia dinga, Pasian kei hih zahtakah nang a ding a sem, bang hanga kei hih ci ka hiam kong kici thei zanzan e. Ahi hang a taktakah ama i hehpihna itna i tel ding pen ama na ei a dinga bang hong sepsak a, ko kei mawh neipi Calvary tungah a taktakah a si ding kei hi veng maw? Kinak lawm lo hi veng. Tua teng khempeuh vantung tokhom nusia a, a hihna khempeuh, a vangliatna khempeuh puan, kumpi puan suah lianga kei a dingin ah, aw, Bethlehem khua bawngkuangah hong suak ta zen, ka Topa lungdam si cih limtaka na theih leh Pasian a ding na sep nak leh tawl cih bang zong om nawn lo. Mi na sem kei zongah awlmawh nawn lo. Nuamsa ngiat. Na nuntakna no suak ngiat a ve. Bang hang? Ama itna na theih leh. Tua pen the righteousness of God a ve. Pasian i dikna. Halleluiah. Halleluiah. Ei dik hi lo. Ama i dikna i cih pen hehpihna a ve. Tua limtakah i tel ding kisam a ve. Ute naute. Amen. Hi na i nuntakna bang kisam? Just one thing. Khat bek kisam lel a ve maw. Tampi kisam lo. Just one thing. Tua hi mah i nuntakna Topa kammal kiciantakin a nuntakpih ni. A dangte tawh busy kei ni. Thupi mah, a yangin a nambat khat Topa kammal hi cin a thakin a khatvei kipia nuam hang. Hi na a tawpna kong gen nop thu khat um a. 97 kum in ah, 97 a suak nai lo teng khut lam sin vua. 97, before 1997. A suak teng, 97 na uh pai a, a suak teng khut lam sin vua. Ka laisai tam thei pah mah. 97 kum a kei Hong Kong pai e. Hong Kong pai in ah camera hoih mahmah khat lei. Lei in ah hi a Siamangpi tu in ah, Houston a um pen e maw. Mualpi Siamangpi e. Amah na um citciat in ah tua pan a Hong Kong ah Christmas vacation kal khat va tam. Man hoih mahmah khat Korea pan a ka ngah. Ka lap gip teng tawh ka lei giap a pong lua, style lua tua teng tawh Hong Kong khua sung vak kawikawi mun minthang teng a va pai in a man kizaih yiah yiah ka laisai. Ka niu a ka kizaih nopte tua Sente khong pen please cia a kung i ngen kei kizaihsak kei ka cihna mau hi ci dan tawh a tuamtuam e maw. Kizaih yiah yiah mualdawn pai pen le kan ci pai mun tampi tak pai tawl ci taka tawl. Tua ciangah Philippines tung kik, Manila tung kik. Tua Doctor Muan Thang te pawl le Lawm Thang Suan Piang te pawl. Tua te pawl kei zong kicuan nuam kei ciangah pai vo, pai vo ka Hong Kong man. I tua tengah va sawpsak khin. Tua pen tuna va tan ding. Pai vo, en ding. I geigei na teng zong kimusak nuam ei cia maw. Tua teng tawh McDonald bang taih phot zawzen ka ve ken. Va taih in a tua khit takte pai vo leh ci-in a en. Mansai ka tun uh leh, mansai pan mah bang ci hiam? Oh, brother, very sorry. Na film a thun dan man lo in a khat zong kingah lo. Na film a thun dan man lo. Um mawh mah ka ve. Kek den kei bei thei mahmah lo e. Kek den kei bei thei mahmah lo. 36 ka ve maw film roll pe a tam mahmah te. Tua lai hi khangthak, khangthak ten thei ken cin. Kek den kei bei thei mahmah lo. Ka upmawh khat bel um e, tua pen a film, tua ka thun lian a kician taka tua ka thun ngam. Tua le bang khempeuh in a kan, tua ka gimna khempeuh a mawkna suaksak hiam cih leh, a thupi mahmah nambat khat pen, nambat khat a koih kha lo ka hih cianga ka sepna ka bawlna khempeuh pen a mawkna suak. I telsiam hia? Tua mah bangin a tuni Khazih i neih kei leh leitung hauhna, pilna, siamna khempeuh ni khat ni teh i nusiat ding hi lel a, tua Jesu na theih bekin ah na na hong lawhsak dingin ah, tua Khazih na nei tuan kei leh Hong Kong a ka man kizaih tawh kibang hi mawk a ve. Kinak met lo hi ven. Bang a leh a thupi mahmah, first things first. A masa penpen ning, a thupi penpen limtaka ka zuhsaih lo a ka nuntak takteh ka zaihkhak cianga tua teng a thuak dikdek ka ve. Tua mah bangin a tunin ute naute, kum thak hong lut ding hi ta hi. A dang tawh buai kei ni. A thupi mahmah ahi tua Pasian gam le ama dikna mah pom ni. Halleluiah. Tua mah tawh kalsuan ni. Halleluiah. Tua mah nambat khat a koih ni. Tua lopi a i kalsuan a ahih leh Pasian in ah, den a bang khat sungah bang gen a leh na khempeuh ama sungah om in ah. Okay, Philippi a lian 4 a neu 19, 20 sungah, "And my God shall supply all you need according to his riches in glory by Christ Jesus. Now to our God and Father be glory forever and ever. Amen." ငါ၏ဘုရားသခင်သည် ဘုန်းအာနုဘော်၌ စံပယ်တော်မူသောကြောင့်၊ စည်းစိမ်ရှိသောကြောင့်၊ သင်တို့အလိုရှိသမျှတို့ကို ယေရှုခရစ်အားဖြင့် ပြည့်စုံတော်မူလိမ့်မည်။ ငါတို့အဘတည်းဟူသော ဘုရားသခင်သည် ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးတော်မူစေသတည်း။ Ei lai nong sim ning ei. A na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in, halleluiah, ama hauhna tawh kizui-in Khazih Jesu hangin note kitangsapna, pawlkhat ci-a kitangsapna khempeuh ci-a, kitangsapna khempeuh, halleluiah, kitangsapna khempeuh hong pia ding hi. I Pa Pasian in a tawntungin minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Khazih i neih takteh ama i hauhna dungzui in ah i kitangsapna khempeuh hong pia ding Pasian ahi hi. Cianmai na laihsa leh na cianmai bek hoih ding hi. Sumbawl na siam leh sum bek na ngah ding hi. Company a na pai leh na loh a khah bek na ngah lel ding hi. Ahi hangin ah na khempeuh, na kitangsapna khempeuh na deih leh Jesu pom ni. Amen. Pasian mah pom tangtang ni. Halleluiah. Tua mah tua zah takah eite a dinga kamciam hong pia, eite a dinga tuni in ah thupha hong pia Pasian pen nambat khat a koih tak lo maw voi, ute naute? Hih zah takah eite a dinga na hoih kamciam hong pia, vangam zong hong tut ding, leitung a zong i kisapna khempeuh, na kitangsapna khempeuh i Pasian i hauhna tawh note a dingin ken kong pia ding hi a cih Pasian pen voi, thupi tak, thupi sa lo maw? Nambat one a koih tak lo maw? Tua ve tunin ka question. Pasian gam le ama dikna cih tham lo in ah amah bek mah a tawntungin cih tak lo maw? Kuan tua bangin ama hong khan na hia? Kuamah hong khan lopi. Pasian in tuni ama hong khan hi ven. Tua ciang amah pen nambat khat a kilawm lo maw? Halleluiah. Bangzah dong ciangah a tapa khat bek a neihsun pen nang a le kei a dingah sit lo taka hong pia hi ven. Bawngkuang sungah hong suak hi ven. Tua banga hong it Pasian in ah Calvary khuam tungah eite a dingin ah kei a ngiat dingah ka mawhna teng sumai zan in ah tua ama dikna khempeuh hong silhsak mawk in ah, mi maipha ngahpa, thupha ngahpa, vangam a luah ding pa ci-a tua bang liangka hong it Pasian pen ka nuntakna nambat khat a ka koih ding kisam hi. Nang bang na ci ngoih sun tam bel ken thei keng. Amen. Lawmte khat hi a hong hawh. Ka hih theih za a Pasian nasem a ve. Restaurant a hoih pen a paipih. Love gift zong tampi khat piak a ve. Ama kiang ka hawh leh zong hopih lo. Na veve hi maw? Bang hang nang limtaka khan in ah love gift pia ve cin. Sum thu pai thu a kigen lo, a thu pai zia maw? Tua le amah i sep ding bang. Ei, lawmkhual in ah kei limtaka a khua ka pai lai lai, limtak hong vak ve e. Hong pai le ka laisai lawm. Cin aman zong a tavuan pen bang limtaka hong khan ding a tavuan a ve. Ken tua pa siatsan nawn lo. Tu dong siatsan lo. Pasian ka uplahna hi lo. Ken tua bang deih lo. Tua mah bangin ah Pasian in hih zahtak eite a dingah aman peisan in ah, aman ah eite a dingah hih zahtak na sem in ah, tua pen en phiat ta lua kukuai ding cih khong pen nang nen kingaihsun ve, ama ding lainat huai lo maw? Amen. Hih zahtakah eite hong lamsang Pasian pen i nuntakna khempeuh i nambat khat ah amah a tawntungah om ding kilawm hi, tua gen nuam i hi hi. I thusim za, i gimpih za bangmah hong seh lo takte bel na ve, ute naute. I tel theihna dingah ka genna hi. Amen. Tua in ah hih zahtakah eite a dingah hong pia Pasian pen nambat khat ah a tawntung in ah i koih den ding hi ci. Kawlte in ah phaya u theih tha ci. Pasian pen a sang pen a koih den ding kisam hi i nuntakna. Amen. Tua ciang a hoih penpen Pasian, a kawngsung uh pei daw phaya, the best of best a tapa hong pia Pasian pen nang i best tawh zong kithaihta na ve. Nang i na hoih penna tawh zong kithaihta na ve. Tua hangah tu-in ah khangnote kuakua tha hong pia nuam ing. A beisa hun a beisa. Pasian phat dingte khawngte la pen taih man lo ka hih teh, no. No excuse. Tawntung nuntakna pia dingah na nuntakna a luang a phampa pen phit a lua, Satan zong ngah kei nawk, ka khialh uh leh hong maisak un cih khawng pen ken kei ka lungdam lo hi a, tua khawng ka zak teh. Khut beng ni ei. From now on, today, from now on, your God deserves the best of yours. Amen. Nang i a hoih pen tawh kilawm a ve. Taih man lo ka hih teh hong maisak un, ka khialh uh leh khi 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 khi, kei leh khan lo hi ngei tua khawng. Bang na nuntakna ding a hoih pen hong pian taih man lo cih bang. Ka hanip mahmah ve tuate khawng. Sia Mang Muangte, Sia Sumte dik lua. Korintu bangzah na hiam, ciang tawh hong pai ding ka hiam, Paul in a cih dan a kei bang ciang a tawi nuam hi ta ka ve. Na gitlo sinte mate hi pa. Tua hi ven takpi e. Ama i hoih penpen hong pia pa pen nang i hoih penpen tawh zong kilawm hi. Zana nekval a maipungah i paihtang hong kipia hi lopi. A tapa khat sunsun. Joseph Prince thugenna khat ka ngai, tha ngah mahmah ka. Pasian i itna, ka tanu a cina in ah, siavuan hong zahtak mahmah pa kiangah paipih in ah, ka tanu dam nading siavuan pan zatui a sut, ka tanu nasan a kah pen ka lungtang na hi. A dam nadinga a hoih penpen siavuan pa hong zahtak mahmah pa kianga zatui kisun bekbek a kah pen ka lungtang na hi, a pa ka hih teh. Tua ka ngaihsut teh Pasian in a it mahmah a tapa pen nang le kei ngel lel dinga mawh nei mi tanga Calvary mual tungah, singkhuam tungah en ngam nawn loin taisan hilhel cih pen Topa hong itna lian lua. Phat loin ka om thei kei ci mawk ve. Amen. Halleluiah. The best of best mah Topa ding ci ni. Halleluiah. Solomon gente tawh kisiam sinsen ding e. Kithawi sinsen ding ci ni, kisiam mawk ci khang in ah. Amen. Halleluiah. The best of best. I Pasian eite a i the best of best tawh. A taktak in ah, Satan ngah lo ka hih teh hong maisak un na cih pen, you never perform your best. Your potential is there. Na hihna takpi a hoih lua om a ve. Tua pen Pasian a ding zang nuam lo hi lel na ve. Amen. La siam vive hi lo maw? A tei vive, a pil vive hi, i ve i vekin. Pasian a ding lephio nangawn in ah, Satan en lopi, mihingte mai-ah la sa mai mai hi ven. Very professional. Ong ziahziah, sa ziahziah uh ven. Bang hang? A sepna pen thupi taka sem a ve. Thupi sa ve tua pen. Halleluiah. Bang hang? Tua tawh amah kivak a ve. Tua sum kipia lel tak teng sawm nawh hi bek dia. Ahi hang tua pen nasia taka performance a hoih theih pen tawh lot ngah sinsen sa sinsen zo hi ve. Tawntung nuntakna hong pia, leitungah na vai teng khempeuh tavuan hong la, a tapa khat bek sit lo taka nang a ding a pia ngampa Pasian pen na hoih pen na, na siamna tawpkhatna tawh amah kilawm hi. From now on, no excuse. Hong kisiasak mahmah ding. Amen. Kong it ei cia ka ci e. Pulpit tung khong pen excuse gen na ding hi lo hi. La na sak a na khelh le zong excuse gen kul lo, hong maisak vua cih kul lo, sa suak lel ding. Bang hang? A hoih pen a na kithawi nak leh kison kul lo e. Tua na sak theih loh piahtana lo. Try your best. Pay your best. Do your best for the Lord, who give you his best. Hi lel lo ve. Amen. Na siamna tawpkhatna na sak na khialh piahtana lo. Sorry zong cih kul lo. Na hih theihna tawpkhatna na cih hi ven. Amen. Halleluiah. Nambat khat a koih ngiat ding e i Pasian pen. Halleluiah. Zana ka meh teng hi ve aw, Siamah Muang, hih teng ninbung sungah ka paih veve ding na duh dia, ci mawk la lungdam dia amah. Lungdam lo dih ven. Hih pen ka lawmnu i huan in a siam tawpkhatna a huan hi a ci le amah zong nuam ding, ko zong nuam dih e. Halleluiah. Tua mahmah i biak Pasian pen eite i tuni in ah, tua hangin a Pasian in ama hoihna le ama gam le ama dikna zong masa in, a cihnopna Topa amah nambat khat ah koih ni. Nambat khat ah hong it ngiat Pasian ahi hi, ute naute. Amen. Hi in ah tuni in ah i nuntakna ah Pasian pen dutiya tansa ah koih kei ni. Phiatalu mah kukuai ca bah sun eh. Pasian pen ahi ziauziau dan kukuai kei ni. Kisiam sitset ding, kiging sitset ding. I hih theih pen eh, na khelh la zong excuse kisam lo. Na le pei de. You try your best. Lungkim hi lel lo ve maw. Eng a sem thei gige na hun ngah lo in a, bang khat lo in a, ka gen tam pian ta mate hi pen. Zong tam mu pian ning. Halleluiah. Ina i ki-it man hi na. Tu kum thak tawh thak khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ah Topa gam sungah na lut tak ciang maw, thuk takin ah Pasian gam sungah na lut tak teh, kua it ding cihte hong kitheisak hi. Halleluiah. Pasian gam le ama dikna sungah na kibual tak teh, na nuntakna kua usa pia ding, na zi na it dan ding zong Topa in hong hilh ding, na pasal na it dan ding zong Topa in hong hilh ding, na nu na pa na zahtak dan ding zong Topa in hong hilh ding, na tate na it dan ding zong Topa in hong hilh ding, na kiangah na kim na pam a mite it dan ding zong Topa in hong hilh ding, na pawlpi mite manpha na sat dan zong Topa in hong hilh ding. Tua Khazih sungah a vekin om ci hi ven. Amen. Tua leh Topa nambat khat a koih himhim leng, pawlpi la nuam ding, innkuan la nuam ding, nuntak la nuam ding, mite in zong lamdang sak ding, Pasian zong muh lawh ding hi lai ve. Amen. Halleluiah. Tua hi in ah tuni in ah, tua ahih manin ah zahtak dan zong kisiam ta, mite zong. Tua deihtakin maw, Pasian sungah thuk lut leng Topa a hoih dan. Leitung Pasian in ah, ထာဝရဘုရားသည် ငါတို့ကို ကြောက်တတ်သောစိတ်ကို မပေးချေ တိမောသေ sungah, တန်ခိုးပါသောစိတ်၊ ရှင်းလင်းသောစိတ်၊ ချစ်တတ်သောစိတ်။ For God did not give us the spirit of fear, power, love, and sound mind ci. Manglai in zong hoih peuhmah. Sound mind cihte ngaihsutna man hi pah lel a ve. Pasian in eite launa hong pia lo ci. Vangliatna ci. တန်ခိုးပါသောစိတ် itna ci. ချစ်တတ်သောစိတ် ပြီးတော့ bangci dia, sound mind, ngaihsutna man hong pia ci mawk a ve. Pasian sungah om peuh leh i ngaihsutnate man hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah Pasian gam le ama dikna, hih tengah a khialhna pen bang hang hiam cih leh, a teel thupi a sak ding pen tawh a ve. I tawh pen Jesu Khazih hi. Tua tawh la masa ni, tawh pom masa ni, tawh hong masa leng a sungah a vek a om hi. Na khempeuh a kicinna ahi hi. Amen. Nisimin, naisimin, Jesu lian belsakin na khial ngai kei ding. Jesu bek i lampi hi. Halleluiah. Neu lai Sunday school late ken phawk e, tuate khong maw. I nuntakna Jesu bek i lampi hi. Nisimin tua le naisimin ah Jesu Pasian bek mah liansak ni. Ama usa pen ni. Pasian gam le ama dikna zong masa leng i kisapna khempeuh hong pia ding Pasian ahih mah bangin ah 2025 pen tua tuni in ah Topa lungdam ei, mai kum a kipanin ah nang mahmah nambat khat ah na gam sungah hong lut ngiat ung, na dikna pom ngiat ung in ah ka nuntakna uh ah nang mahmah kong liansak uh a nambat khat mun a tawntungin na la hi ci-in ah tua thupha tawh mai kum kalsuan ni. Biak Pasian in thupha hong pia kim ta hen. Lungdam ei leh. Worship team te hong kah vua leh la khat request ka bawl hi ven. Lungdam ei leh. I zak thute i nuntakna a nuntakpih thei kim khat ciat dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni in ah, deihna khempeuh a kicinna lawmpha Jesu a cih tawh tua Topa phatkhawm ni. Vanglian Pasian, tuni 2025 kum a dingin ah nipi tawpna ni hun nuam takin ah nong zatsak lungdam ung. Hih lai mun kong pai uh ciangin Topa, nangmah in ah Topa Pasian aw, nangma min kong phatna khempeuh uh nangma kiang tung phatna hong hisak ta in. Nangma tung kong piak khempeuh uh Topa nangma khut sung hong tung hisak ta in. Ka zak uh na kammalte zong Topa kote lungtang sungah mun a la dingin ah Topa nangmah in tate thupha hong pia ta in. Ka nuntakna sung vuah Topa, nangma nong itna, nong hehpihna, ka telsiamna uh tungtawnin nangmah ngit kik zo ding, nangma dingah kipia ngam ding, midangte it thei ding cih tuni-in ah Topa, na kammal ka zaknate uh lungdam mahmah ung. Ka nuntakna sung vuah mihing ka hih manun, ka lungkham luat manun ah Topa, ahih kei leh ka ngaihsutna uh Topa Pasian aw, nangma deihna a cin loh manin ah nangmah thupi kong sak pen ding uh hi mah napi-in ah, nangmah Topa Pasian aw, nambat khatna koih ding na hih lam Topa Pasian ka lungsim un a theih uh hangin kong koih khak lohnate uh nangmah in ah mawhmaina hong pia in. Hong tung ding 2026 kum sung na tate hong tonpih inla, nangmah nambat khatna hong koih a, nangma thu sungah nuamsa in, nangma sungah lungnopna zong a, nong itna nong hehpihna telsiam semsem in ah, nangmah ngit zo semsem, nangma dingin ah na hoih na manpha tampi a sem zo dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni-in ah hih lai mun ah hong kikhawmin biakinn sung tung mimal khat ciat tungah ahi zongin, online pan kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zongin ah, i Pa Pasian ngitna thupha, Tapa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh in ah tu le tawntungin hong om den paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.